Morago Salmarini simi ongkhorlaimani Agartala ni simi Assam hasteni Silchar o. Phiya Thansa Rising Youth miya horni 7:30 PM hai jorao sogwikha Bwkriti Debbarma ni nogo. Phiya yakungo twi rwma wngjak bini operation bo haino successful khlaikha doctor rok. Tei lukurok Thansa Rising Youth ni members rok chubamani rang kisasa bo haino Bwkriti Debbarma ni bini babuno yapharkha. Thansa Rising Youth ni founder Pohor Debbarma, logio tongo President Khakchang Debbarma, Cashier Baithang Debbarma, Khowai in-charge Sibsagar Debbarma. Tabuk Bwkriti Debbarma Keshor district ni Keshor hospital o Bwkriti ni yakung no ma rasukha bini bekereng ni bisingo infection wngmani bagwi. Nikuma, Katalotma, District Dholai, PS Salema, Block Salema, Constituency 46, Surma, TTADC 9, Halhali, Asrambari, buphani mung Biloksman Debbarma, bumani mung Kunti Debbarma. Nokhe ta ang, jotono ang kha bai soi bai babu song, babu song, mama song, buko song, jotono hambai. Hinkhe ang naio. Tabuk je no to, je haja ni khaimani. Jotono wati siya phutika. Tao 7ta 8ta bai thana ko. Oh, 10ta bai thana. Ang 7ta 8ta sini to. 10ta bai thana, tao to phai kai. Ta phai chano phai ko to. Kana ang phai to. Jotono sikha jaga, ang se bo serious obostha, serious obostha se mani. Abono ang no khe ko, komo ko. Oro ko hambai, ang jodi jodi dhonnobad do, no. Tebo kaham khe makai tebo to si ko. No, abono hajar hajar jodi kono bai tebo tebo kono obai no kama ka si di, tebo to kono na no, tebo kisa no, ko kaham sa. Ang sabuk makhai cancer, ang kok sadia. Kisa jol, kisa pen khe khano. Tuka sisa tuk tabuk, sisa tuka tonai cancer saka toko. Dai nai ni kebo, khe khai ni khe cancer ni to, cancer khaina ba. Ta tano mo ang khe ko saka. Ani bai miju tongo, bon dong saka mo ni. Bo khe mas khai khe khai dia. Bo ta bini khe tongno. Dai bo no first no bo to. Sukrobar no hono. Sukrobar khe no koni mission no tongkha. Mission tongkha, horo tongkha. Tai no hono loi bara hai tong. Oro tongkha. Oro khe no sombar ni ba. Ang khe no tamo ta ta. Abo se ta. A je ko ko ba mo a ta bo nang ko ga nang ko mane je a ko je bo ro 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 no. Ebang Khe so ma khe ba ro ba khe ba. Je ko no ni khe je ko ni ko nai no ko so wa. Bo so ko 50 hajar sa ko. Abo ki ba de ko ni. 50 hajar operation. Je bo na so ni ko. Ai bo din ai ko. Bo tang na na no ko tang no. Tao ro ham ya ko ang ko ma ba. Ko ta na. 5 hajar, 10 hajar, 50 hajar, nung 2 lakh ko, 5 lakh ko. Abo na. Ang jibono maya ko bai tamo. Ni kaisa kaisa ko ya ta ko mana. Hambai belai belai khe, chwng tini, tabuk chwng jat thik, Silchar o phaijak, tini mwnai Bwkriti no, je donation, thumlaiwi, je lukurok chini phasing twi chubawi, hormani tei, chwngbo khoksa khoknwi je chini Thansa Rising Youth chini hoite, chwng chubalaiwi, tini bono Silchar ni, cancer hospital o bono, donation je phaikha bini babani thani o, chwng je mantwi, je chubamung abono chwng, bini babani thani yapharwi riphaikha. Chwng Tripura ni hoite, 4th eba 4 tarigo phaimani, tak to prai 12:30 horni wngwi tongkha. Tangkhe miya no hinsinai ang, miya phungni amtwi, 12ta haio train kawi chwng, 7ta hai rogo sophaikha na Tripura, sorry, Assam hasteo, Assam ni Silchar town o. Hwnkha hwnkhe, tini chwng bai kwbangma lukurok chini video ni bisingtwi naiwi tongkha hwnkhe norokno belai belai hambai ma rio. Kwbangma chini Thansa Rising Youth ni, specially Athaibari ni chini Thansa Rising Youth ni members rok mwnai Bwkriti no chubathani borokni belai kheno, hard work, tei borokni time no, borokni nangkukmani jora no riwi Bwkriti, chini mwnai Bwkriti ni, bagwi borok donation thuma bagwi borok no ani phasingtwi, ani team ni phasingtwi belai belai hambai ma rio. Amswk siniya, chini mwnai Bwkriti ni, yakungno, rasui operation ma khlaikha. Infection wngwi thangkha bini bones o, abo bekereng bisingo, aboni bagwi bini yakungno rasnani nangkha and, operation bo successful wngkha. tei bini cancer bemar rok bo hambai sinai tabuk, tabuk bo o jagani hospital, cancer hospital no bono tabuk admission larijak. Aboni yagulo tei few days ni eba tei few months rok wngkha khe no bono discharge riwi nogo kiphilwi hornai, amo hai kha uansuklai tongo and prai surgery ni simi no 50,000 ni slai phano kwbang rang sanjago je operation khaimani eba surgery khlaimani. Hwnkhe aboni yagulo bo bithi tongnani chanani Silchar to belai kheno hakchal, aboni bagwi o jaga o tong tongnani, chai tongnani, aborokno, aborokni tabukbo rang wngya kho tei operation khlaimani eba surgery khlaimani tabukbo rang wngya kho. Omo wngkhe cancer private hospital, paithago jephuru bini sak hamo, aphuru o bill rijaknai, o bill o bwswk phai, amswk ma rinai, phiyaba bwkhwrwi tini bini parents ni thani o khoksa phano kwrwi kho tabuk. Aboni bagwino ang ani phasingtwi norok joto lukurokno request khlaio je norok at least khoksa khoknwi je mantwi chubalaidi, chwng bini family members ni QR code riwi rinai bini pin norok ago je mantwi at least 1 rupees, 10 rupees, kunu 1 tika nwng rohoro hinwi lachinani kwrwi, nwng 10 tika rohoro hinwi nwng lachinani kwrwi, nwng 100 tika rohoro hinwi nwng lachina kwrwi, je mantwi nini yakchuktwi rohorlaidi. Tei ang request khlainai je chini mwnai bwkhwrwi tini bagwi rang thumwi tongnai rokno bo norok dakti dakti chini mwnai bwkhwrwi tini bini family ni yago o rang no rohordi, tabuk borokni belai kheno rang nangwi tongo. Hambai. Ani mung Pohor Debbarma, ang Thansa Rising Youth ni founder tei chini o jaga phai sokphaijak Thansa Rising Youth ni president Khakchang Debbarma, aboni yagulo Thansa Rising Youth ni cashier Baithang Debbarma tei Thansa Rising Youth Khowai district ni in charge Sibsagar Debbarma. Belai belai no hambai.